Ni bula, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vei kemuni na veiwekani ena veiyasai Viti, ni bula vinaka na Takona Lavo, na veivanua ena veiyasai vuravura ni sema tiko mai ia, mai Europe, Amerika, Niusiladi, Australia, vei kemudou mai na Tokalau e Loma, ni bula vinaka. Bula vinaka tale ga vei kemuni na sema tiko mai Viti, mai Navua, Lami, mai Veisari, ni bula vinaka. Okay, vinaka vakalevu, ni bula, ni bula vinaka. Vei kemuni na veiwekani o ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. E via gole tiko ni qo dua ga na kere veivosoti vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai. Rau na noda vulagi e dodonu me rau mai vosa ena siga vinaka nikua. E rau kere veivosoti tiko mai ni rau na sega ni rawa ni yaco rawa mai. Vakabula sara tiko qo vei Tamai Joy, bula vinaka, Nina Moreno, bula vinaka Iliani Tukena Tabua, ni bula vinaka saka, vaka kina vei Koni, vosa i cake Ravono, totoka, totoka vakaoti. Isa, dina taucoko, na sere qo na au sokota cake yani ena nona vola na turaga tamamuni, Koni, vinaka. Vavinavinaka sara kina vakalevu ena na kila ka e tiko ena gauna oya Koni, marautaka sara kina vakalevu na nona biuta vata na qaqa ni sere. Rogorogo vinaka dina, e. Lelevu era volavola tiko mai na nodra marautaka na qaqa ni sere, e titobu na kena na qaqana, kei na kena vakamacalataka sara ga vakamatailalai na vanua o Namosi. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Koni, na veiwasei tiko mai, sa tu dina na ivakananumi ni nomuni tubutubu turaga. Vinaka, vinaka vakalevu. Ni bula vinaka kece sara na veiwekani o ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Me vaka au sa vakamacalataka oti yani ya, e rau kere veivosoti tiko mai, rau na noda vulagi na siga nikua, o Helen Puhipuhi mai Niusiladi, vata kei William Danford mai Navua. Ena sa na biu tiko na ituvatuva me rau na qai sema mai ena macawa ka tu mai. Rau na qai sema mai ena macawa ka tu mai, ena siga Moniti. Rau na qai sema tale mai kina, gole sara tiko ga mai na kere veivosoti, ni rau na sega ni yaco rawa mai. Ia, au sa nanuma meu sema mada ga mai meu vakabula, dou bula vinaka mai Bukama, mai na yatu Yasawa, dou bula, dou bula vinaka, bula vinaka, tau tamai Joy, e? Ratou sema sara tiko mai Yasawa, bula vinaka tamai Jeremaia mai Niusiladi, tamai Jerry, Vereto, Ifereimi Apisai, vaka tale ga kina o tinai Melton mai Makoi, dou bula vinaka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara, Vinaina Ratu Veilau, dou bula vinaka mai na Statham Campus mai Vatuwaqa, vinaka vakalevu sara, au kila gusui keitou tiko na vuvale na Vunidilo ena nomuni dou taleitaka na sema mai ena ivatavata qo, na noda ivatavata ni veitalanoa, e, vatavata ni veiwasei. Da marautaka sara vakalevu ni da gade tiko ena yasana vakaturaga o Namosi ena vula oqo, na vula i Balolo Lailai. Levu sara na ka eda vulica, levu na veiwekani mai sema ena ivatavata oqo. Meu talanoa ga vakalekaleka ena mataka nikua, e dua na gone yalewa ni Namosi sa vakabula tu mai. Vakabula mai o koya, taro sara mai o koya, au digitaki ira beka vakacava o ira na vulagi era dau gole mai na ivatavata oqo. Keirau veitalanoa sara, au tou vakamacala sara mai o koya, tukuna o koya, isa, na vuna na noqu taroga yani kina baleta ni o ira kece mai, ra mai vosa ni vatavata oqo na Vula kei Namosi, era wekana taucoko. E dua na ka na nona taleitaka. Sa qai, na ka sa qai cakava na gone yalewa oqo, sa qai taura na kedra itaba kece o ira era vosa tiko na ivatavata oqo, sa qai vakauta vei tamana. O sa qai tukuna o koya vei nona ta, keirau veiwekani vakacava kei na turaga oqo se na marama oqo? Sa qai semasema mai na turaga tamana. Tukuna o koya, tekivu mai na imatai ni siga ni noda veitalanoa me yacova mai na noa. E tukuna o koya na kena titobu vei koya na bibi ni veiwekani. Dua na ka na nona vakavinavinaka. Dina ni tiko na ka e titobu vei koya, e kila na ka e vulica me na veika me wasea ni vatavata. E mai sema tale na veiwekani vei iratou na mai vosa tiko. Koya gona kina vei taura na gauna oqo, meu vakavinavinaka kina vei iratou kece na sa mai sureti ena ivatavata oqo, ena nodra solia tu na nodra gauna me ra mai vosa ena ivatavata oqo, na vatavata sara ga ni veiwasei kei na sema vakaveiwekani. Koya sara ga na ka au taleitaka vakalevu ni vei ira mada ga na wekada mai Namosi, sa rawa tale ga vei ira me ra mai vakabula, so mada ga vei ira ni caka tiko na veitalanoa, sa wele tiko mada ga na keitou na veitalanoa, sa raica tiko mada ga ira na veivakabulataki. Totoka sara ga, eratou vakabula mai Laqere, eratou vakabula vei iratou mai Vuci se mai Makoi, eratou veivakabulataki vei iratou mai Nadi. Na ka e talei kina vakalevu na ivatavata oqo, ni yaco sara tiko ga kina na veiwekani, e semati kina na veiwekani kei na veikilai. Io, koya sara ga ya na ka au vinakata meu mai wasea vei keda na yakavi vinaka nikua. Au marautaka ni qo e siga Moniti tiko mai Viti, siga tiko ni gade vei kemuni mai Viti, au sarava tiko na itaba, levu vei kemuni o ni lako na vakatakakana, e so era gole na veisiko vei ira na dui nodra matavuvale, totoka dina ni da raica, vei keda eda kalougata ni sega ni tarai keda na mate qo na COVID, eda marautaka ni tiko vei keda na icegu ni bula, me rawa vei keda me da vakadeitaka na noda veiwekani kei ira na dui wekada, e. Kevaka beka e tiko e dua na veiwekani ena gadrevi me na vakavinakataki, rairai sa kena gauna beka qo. Me da yacana beka vakanamosi, me da veilecalecavi, me da kere veivosoti. Se so tale na kena vosa beka era dau kaya me ra veivuyava. Me ra kauta lesu tale mai na veilomani kei na veikauwaitaki. Me vaka ni da tamata ga, e tu na noda cala, tu na noda malumalumu. Ia nuitaka ni na vatavata oqo ena wasea yani so na veika vaqo me vakatitobutaka tiko ga na noda veiwekani. Io, au mani nanuma, ena noqu, ni rau sa na qai toso na noda veiwekani o Helen Puhipuhi kei William Danforth, ni sa na toso ena macawa ka tu mai, au nanuma meu veiwasei mada ga vei keda na yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Nina Moreno mai California. Au kila ni sa mataka lailai tiko qo mai California. Ia na marama qo dou sega ni calata na veitalanoa ena mataka nikua. Vinaka, vinaka vakalevu Nina, totoka na sema tiko mai ena noda veitalanoa. Bula vinaka Tinai Melton, vei kemudou na sema tiko mai i Makoi. Vica ga na ka au vinakata meu wasea yani nikua, au gadreva ga meu wasea yani ni tiko na kalasi ni vosa vakaviti. Vei ira na sema tiko beka mai na veiyasai vuravura, se qai tekivu sara ga na neitou kalasi vei ira na vakaitikotiko e Amerika ena Siga Vakarauwai. Koya gona kina au via vakayagataka na gauna lekaleka au na mai veitalanoa kina vata kei kemuni na siga nikua, vei ira beka era gadreva mera vuli. Mera vuli, na vuli vosa vakaviti, na vuli tovo vakaviti, na vuli beka ni veiqaraqaravi vakavanua, na vakacacabo, na veika kece vaya vei ira na cauravou. E sa biu tiko e dua na ituvatuva ni vuli. Kevaka e so era gadreva mera vuli, mera qai veitaratara ga mai ena noqu ivatavata qo ni talanoawithdrt@gmail.com. Ya na email ni vatavata qo, talanoawithdrt@gmail.com. Kevaka e so era vinakata mera vuli, vuli vosa vakaviti, se vulica beka na itovo, se na veika vaka oya, e soli tu na kalasi. E vakayagataki ga na Zoom, me vaka au sa vakamacalataka oti yani ya, na Siga Vakarauwai sa tekivu na kalasi kei iratou na tiko e Amerika. Na yakavi ga nikua sa tekivu na kalasi vei ira na gonevuli mai Australia vata kei Niusiladi. Ia. Ia na macawa ka tu mai, sega, na macawa qo, macawa lako qo, e. But sa Moniti tiko qo mai Viti, keitou se Siga Tabu tiko qo e Amerika. Na Vakarauwai sa qai da lakova qo, sa na tekivu kina na nodratou kalasi na gone mai Europe. Qo e wili kina o ira na tiko mai vaya i Igiladi vata kei Norway. Vica tale ga na gonevuli era tiko mai Norway ena Siga Vakarauwai. E? Mo ni qai vakadewataka ga yani kevaka e tiko e so era vinakata mera vuli vosa vakaviti, na itovo vakaviti, na veika me baleta na vanua era cavutu mai kina, e dau caka tiko na kalasi vei ira na gone. Io, dina sara ga Paula Nayala, totoka, io. Na kena yaco tiko na veitalanoa qo ena Talanoa with Doctor T, sa qai laurai tiko mai kina ni sa ra qai levu na gone era sa qai dau veitaratara tiko mai ni ra vinakata mera vuli. E so mada ga era vuli tiko qo, vei kemuni na turaga kei na marama, e so era gone sara ga ni Viti iTaukei, e sa ra tu mai valagi. Era kila vakamatata tiko na vosa, ia na itovo vakaviti, na veiwekani, me vaka mada ga na veitauvutaki, e? Se na veitabani, se na veimataki, na veiwekani vaya, e so vei ira sa sega sara ga ni ra kila. So qai kaci tiko mai dua na tau se dreu, se na veimataqali veikacikaci vaya, o ira na gone sa ra sucu mai valagi, se ra susu mai valagi, sa ra sega sara ga ni ra kila. Ia na noqu lesoni au dau cakava tiko, dau ya 45 na miniti kei na dua na aua ena dua na macawa, keimami dau vuli kina. Vei ira na gone lalai, ko era yabaki 17 lako sobu, na nodra kalasi e 30 ga na miniti kei na 45 na miniti. Ia, e dau levu ga na gauna keimami laga sere. Sa qai dau caka mai na veimataqali sere ena vanua era cavutu mai kina. Kevaka ra gone beka ni Tailevu, dou bula vinaka na noqu turaga marama naita, na qai kau mai dua na sere mai Tailevu me keimami lagata. Ke tiko ratou na gone ni Lomaiviti, ena vaka tale ga vaya na kau mai dua na sere mai Lomaiviti me keimami lagata vata ni, me na noqu dau veivakatavulici tiko, au raica vei ira na gone, era taleitaka vakalevu me caka tiko e dua na ka, e, ni caka na lagasere, se caka na meke, e vaka era taleitaka. Caka tiko na vuli vosa vakaviti, sa qai lako vata mai na lagasere kei na meke. E? Ko ga ya na imatai ni ulutaga au vinakata meu wasea nikua, na vosa vakaviti, vosa kei na itovo vakaviti. Kevaka e so era vinakata mera vuli, mera qai veitaratara ga mai vata kei au. Na talanoawithdrt@gmail.com. E? Au na qai vakauta yani na syllabus, na lesson plan ni kalasi, mo ni na sema mai kina. Io. Lako tu ga na vuli, levu ga na gauna lako tu ga na lagasere kei na veivakamarautaki. Ira mada ga na gone era qai mai veikilai tale ena ivatavata qo, e? Dua na ka bibi mera veikilai na gone, mera kila tiko ni au sega ni tiko taudua ena vuravura qo, tiko tale e so tale na gone era vakataki au tale ga, era vinakata mera kila na veika me baleti ira, e? E ya na kena ka au vinakata meu wasea. Na kena ikarua ga na veisisivi serekali. E, veisisivi serekali. Na siga Vukelulu oqo, na ika20 ni siga, e sa na mai sogo tiko kina na veisivisivi serekali. Kevaka o ni vinakata mo ni vakauta mai na nomuni serekali, se dola tu qo na matanikatuba mo ni vola nikua, mataka kei na siga Vukelulu. Ena qai sogo sara ena bogi levu ni Vukelulu. Na ulutaga tiko au digitaka na noqu yavutu. Na noqu yavutu. Kevaka o vinakata mo biuta vata na nomu serekali ni vanua o ni cavutu mai kina, nomuni koro beka, se na vanua beka o ni susu mai kina, se so beka vei kemuni o ni a susu beka vei na nomuni koro ni vasu. E? Ia, sa koya sara ga, rawa sara ga ni o ni vola sara ga mai na nomuni serekali. Vinaka vakalevu Paula, cavuta tiko mai qo Paula, io, donu vinaka. Ka dina taucoko, e dodonu vei ira na luveda meda kila na noda isema kei na kena ibalebale, dina sara ga. Bula vinaka Rosa Valevatu, bula Nakwa, manako vakalevu sara na sema tiko mai vei kemudou na wekaqu mai Namosi, e Tika Tikau, bula vinaka noqu weka, io. Tili tiko ga ka na vuli vei kedra na gone, kevaka e so edra vinakata medra mai lewena na vuli ni kalasi ka, medra qai veitaratara mai. Au na qai biuta yani na kena itaba ena ivolamata ni oti na noda veitalanoa ena bogi vinaka nikua. Ia, dua na ka noqu marautaka, dina ni rau sega ni yaco rawa mai na noda vulagi, o Helen Puhipuhi vata kei William Danford, me vaka eratou dau tukuna mai Namosi, warai na leqa. E? Warai na leqa, eda na sota tale vata kei rau na noda veiwekani qo ena macawa ka tu mai. Ia, me vaka au sa tukuna tiko, na vuli vosa vakaviti sa tekivu tiko, sa tekivu sara ga na mua ni macawa qo. Kevaka e so vei kemuni o ni via vuli, wili tale ga vei kemuni na tiko mai Viti. Ke so ra via vuli, ni sema mai. Na vosa vakaviti, kena ikarua na veisivisivi serekali. Veisivisivi serekali, kevaka o ni, so sa keirau sa ra ciqoma oti, so sa ra vakauta mai na nodra video. Kevaka e so vei kemuni o ni vinakata mo ni mai wilika na nomuni serekali, na dola tu noqu ivatavata. Mo ni na wilika na nomuni serekali. E? Vola sara nomuni serekali, ni vakauta mai vei au na qaqana, au sa na qai biuta e dua na ituvatuva, mo ni na sema mai. Au na vakauta ena Zoom link, na vanua cava ga o ni vakaitikotiko mai kina, tiko mai Makoi, se mai Lami, se mai Bukama, mai Yasawa, vei kemudou noqu tauvu mai Yasawa, volai mai nomudou serekali. E? Se tiko sara mai Rusia, mai China, mai Greenland, se mai Antarctica, vakau mai nomuni serekali. E? O ni na sema mai na noqu ivatavata, e rawa sara ga ni o ni na vola na mo ni wilika mai na nomuni serekali. Ia. Donu vinaka tamai Jeremaia. Ia, vei kemuni tale ga na turaga, rawa sara ga ni o ni mai vuli. Sa tiko qo Lavo, tamai Rokobati me na cakava na vuli, so beka ra vinakata tiko me ra kila na vuli. Donu Elenoa Seruvatu, vei kemuni tale ga na qase cake ni via vuli, rawa tale ga ni o ni vuli. Vei ira na marama e tu na veika, na itovo vakaviti eda dau kila, me dau meda kila vakataka na tevutevu, na rogorogo, na veika vaya, na cava na noda itavi, na vakamau, e? Na kena tevu na ibe, na nodra vakaisulutaki na vakamau, ira na gone, na ka vaya, eda rawa ni vuli kece kina ena ivatavata qo. Na kena kau na matanigone. E wili kece tiko kina ena vuli qo. Vei kemuni na turaga, tamai Jeremaia. Ia, kua ni leqa. Era vuli, vuli na turaga, vuli na marama. Au kila tale ga ni o tamai Jeremaia e levu na ka e kila tiko. Tamai Jeremaia e levu na ka o kila. Rawa sara ga ni o ni mai qasenivuli. Vei kemudou na turaga ni Wainiyavu, nu tiko Nakwa. Na levu ni ka o kila tiko, tamai Jerry, dola tu na gaunisala mo ni mai vuli. Io. Elenoa Seruvatu, vei kemuni na qase cake, marama, turaga, ni bau mai. Da mai vuli, da mai veitalanoa tu. Au na solia yani na Zoom link. Mo ni veitaratara mai, na qai vakauta na fomu ni vakalewena, qai biu na kena ituvatuva. E caka na vuli e 5 na macawa, qai tiko e 10 na macawa. Kevaka o ni via vuli ga me 5 ga na macawa, rawa. Ia kevaka o ni via tomana tale me 5 tale na macawa, me 10 taucoko, rawa tale ga. E? Ni gauna au veitaratara mai kina, na qai tukuni yani kina na, e tiko dua na kena cau lailai, me saumi tu ga kina na gauna, e dau biu yani me da caka kina veivakatavulici. Na cau e dau biu ena vuli, e qai dau vakayagataki me ra vakayagataki ena kena caka na resources, e. O na kerei Lavo mada, e Lavo, kauta mada mai na nodra ivola na gone vata kei na nodra poster, Lavo. Mo na vakaraitaka yani eso na nodra ivola na gone sa taba tiko. Sa levu tale tiko na ivola e sa vakayagataki tiko. Qo eso na posters. Ia, qo sa da na tekivu vuli sara ga, io. Se bera mada ya, au na vakaraitaka mada yani qo so na ka ni vuli, na resources, e, na ka Lavo. Ni mataka, ena mai noda vulagi tiko kina o na marama qo, Marita Manley. Marita Manley, ena mai noda vulagi baleta o koya a cicivaka o koya na Mosi Marathon. Na Mosi Marathon. So na gone dau cici era na gone na Mosi. Era gone dau dosi. Ni mataka ena sema tiko mai o koya na 8 na kaloko ena bogi ni mataka, e. Ni qai sema mai. Ena siga Vukelulu tale ga, ena gole tale tiko mai na marama minisita vakacegu, o Miss Taufa Vakatale. Ena mai noda vulagi tiko vata kei vica tale na marama ni Adi Cakobau School, ena siga Vukelulu, ena 4 na kaloko ena yakavi, 4 PM Fiji time. Vukelulu, na ika20 ni siga, ena kena lako tiko ga na veitalanoa ni vakananumi ni koronivuli qo na Adi Cakobau School. Ena siga Vukelulu. Ia, ni mataka, o Marita Manley, na 8 na kaloko ena yakavi, na bogi, ena Vukelulu, ena 4 na kaloko ena yakavi. Ni sema mai, na sema tale tiko mai kina o Miss Taufa Vakatale, minisita vakacegu, vaka tale ga kina o Susana Tuisawau, so vei ira na vuli oti mai na Adi Cakobau, vica tale na marama era na sureti tiko me ra na sema mai, ena veitalanoataki tiko ga ni koronivuli na Adi Cakobau kei na veivakatavulici a vakayacori mai kea. Dou bula vinaka mai Mongolia, bula vinaka Miss Lo Batikota. E marautaki sara vakalevu na o iratou na vakaitavi mai na vatavata i Ralago. E? Vatavata i Ralago. Au taleitaka sara vakalevu. Ratou le tolu na marama sa ratou rawata na qaqa. Sa vakarautaki tiko na nodratou iloloma me na vakau vei iratou, me ivakavinavinaka ni nodratou vakaitavi mai. Totoka vakaoti, e dua e sema sara tiko mai Mongolia, e dua tiko sara mai Nauru, e dua tiko mai Viti. Ratou le tolu na marama ka ratou rawata na icovi ni qaqa ni vatavata i Ralago. Ena yabaki tale mai qo, ena caka tale e levu na vuli vaka qo vei keda. Ia, au nanuma meu wasea mada yani so na resources au sa dau cakava tiko mai ena vukudra na gone. Ko qo na matanivola vakaviti, na wiliwili vakaviti, na bibi vei ira na qasenivuli era sema tiko mai qo, e rawa sara ga ni ra vakaitavi ena kena volai na nodra ivola na gone. Vei kemuni na itubutubu, levu na gauna e sa da dau vakayagataka tale beka ga na ivola ga vakavavalagi. Sega ni ca, baleta ni da vulica tale ga na ka vakavavalagi, e dodonu me da kila. Ia, na ivola qo e gadrevi tale ga vei ira na gone me ra vulica tale ga na vosa vakaviti kei na droini tale ga e biu toka qo. Keirau a vola vata na ivola qo kei na dua na wekaqu, o Josefa Baro. E vakaitikotiko mai Niusiladi, ka keirau vakaitavi vata ena kena volai vata ka biu vata na ivola qo vei ira na luveda, e. Volai tiko vakaviti, volai tale tiko ga vavalagi. Se na kena yacana vakadavu, it's bilingual. Bilingual. Qo, toka qo na ivola qo vei ira na gone. Tiko tale ga na kena ka lelevu cake. Ka lelevu cake. Qo na roka vakaviti, ka lelevu, ko qo vei ira na qasenivuli. Se vei o bubu beka, se o tutu, kevaka e wiliwili tiko i vale, e rawa ni vakayagataka na ivola lelevu qo me nodra ka ni vuli na gone. Vei keda na tiko Amerika, kevaka o ni vinakata mo ni vola, volia eso na ivola qo, qai vakau i Viti, rawa tale ga ni o ni volia na ilavo ni Amerika, qai vakau me iloloma vei ira na luveda mai Viti. Au taleitaka vakalevu na droini e cakava na cauravou qo, au taleitaka vakalevu, e cauravou kilai tani ena droini, e totoka vakaoti na veika e vakayagataka ena nona biuta vata mai na roka kei na droini vei ira na lalai. E totoka vakaoti. Ka volai tale tu ga ena vosa vakaviti kei na vosa vavalagi. Na roka me ra vulica. Kevaka o ni vinakata tale ga mo ni volia, Vei keda na tiko e Amerika, ni veitaratara mai, tiko tale ga na ivola oqo mai Niusiladi. Vei kemuni na tiko mai Australia, kevaka ni vinakata mo ni ota mai na ivola, ni veitaratara ga mai vei au, au na qai tovolea mo na vakota yani vei kemuni e dua na kena ilavelave. Io. Qo e so na gaunisala e tu meda vakayacora kina na vuli vei ira na luveda, me ra rawa ni raica sara ga na gone na vosa ga vakaviti. E toso tiko na vuli vosa vavalagi, toso tale tiko ga na nodra vuli ena vosa vakaviti, e? Ia. Koya, qo na ivola, sa qai tiko na posters, e, na posters qo, qo na noqu gadreva, mo na tovolea mada mo na veisautaka na background me rawa ni o ni raica vakavinaka, e? E, ko qo e so na posters, ko qo na tiki ni yago, ko qo e cakava vata na luvequ gone yalewa, o Mere Wairita, ko qo rawa ni biu sara ga ena lalaga vei ira na gone i vale. Na ka keirau sa qai cakava na yabaki qo kei na luvequ gone yalewa, ena neirau biuta vata me sa biu na vosa vakarotuma, sa tiko tale ga na kena vosa vakanadroga, e sa na biu tale ga na kena vosa vakadavu, vosa vakanamosi, kei na vosa vakabua. E sa na biu tale ga ena veimataqali vosa ni sucu mai Viti, e. Au nanuma gona kina kevaka e tiko e so era gadreva me ra volia e so na posters vaka oqo, ena bibi ni nodra vulica na luveda na noda vosa mai Viti, e rawa sara ga ni ra veitaratara mai kei au, qo na kena vakarotuma. E, na tiki ni yago, ka vakamacalataka tiko ena dua na kalasi liu ya, vakau sara qo i vei rau na veitacini, rau gone ni Ba, rau tiko sara qo mai Igiladi, ena gauna rau taura kina o rau na posters, qai tukuna o gone vei tinana, na gone qo vaka sara ga na vakataki au. E dua tale ga na ka ya vei keda na qasenivuli ni da cakava tiko na resources vei ira na gone, dua na ka bibi me da biuta na irairai ni gone me vaka ga e gone ni Viti, e. Se gone ni Rotuma, se gone ni Rabi, se Kio, se gone. Me vaka gona kedra bulibuli baleta ni levu na gauna o ira na gone ni ra raica na itaba e volai tu ga ra gone ga ni valagi, e. Levu ga ra lako ni mata karakarawa, ra ulu dromodromo, ra yago vulavula. Ni ra raica na gone ra kaya, "Ai, na gone qo sega ni vakataki au tu na kena rairai." Ia, na noqu luvequ gone yalewa qai droinitaka qo, sa qai biuta koya na ulutaga qo ni tiki ni yago, me ra vuli kina na gone, me rawa ni biu na nodra lalaga ni rumu ka me ra vulica kina na vosa vakarotuma, vosa vakabua, vosa vakadavu, vosa vakanamosi, kei na vosa vakanadroga. E? Kevaka e tiko tale e so era vakarogo tiko mai nikua, era kila beka na kena vosa vakalau, kena vosa tale tiko mai Viti, ni qai veitaratara mai vata kei au, me rawa ni qai biu vata na yaca ena vosa ni sucu se vosa vakamacuata, vula mai qo da na gade tiko i Bua, se na vosa vaka Cakaudrove, rawa sara ga ni biu mai me caka sara ga na poster ena noda vosa sara ga. E, totoka, e? Ia, au nuitaka ni o ni marautaka, ni sa tekivu qo me sa biu na vosa vakarotuma, sa tiko tale ga na kena veimataqali vosa e so. Ia, vei kemuni na taro tiko mai na contact, rawa ni qiri ga mai, email ga mai na talanoawithdrt@gmail.com. O ni qai veitaratara mai kina, ena qai vakau yani na itukutuku ni sau ni posters vata kei na kena vakau yani na meli. Vei kemuni na vakarogo tiko mai nikua. Io. Ko sara ga ya, au nuitaka ni o ni taleitaka na noda veitalanoa nikua. Dina ni rau sega ni tiko na noda vulagi, ia au marautaka ni rawa ni da mai veitalanoa, me sema na veitalanoa me baleta na bibi ni vosa. E, na vosa kei na noda itovo. Lako vata sara ga kina baleta o ira na gone, dua na ka bibi vaka ni da kila kece, ni caka tiko na vuli, ka bibi tale ga me ra raica tiko na gone na cava ra da vulica tiko, e? Ke gone ni Namosi, me volai sara ga na tukutuku ena laqua vakanamosi. Ke gone ni Bua, volai sara ga ena vosa vakabua. Ke gone ni Rotuma, vosa vakarotuma. Ke gone ni Kadavu, vosa vakadavu. E? Na ka sara ga ya au vakabibitaka tiko ena noqu ivatavata, au marautaka vakalevu ni so vei kemuni qo ni sema mai ena yakavi vinaka nikua. Dina ni rau sega ni tiko na noda vulagi, Helen Puipuhi vata kei William Danford, ia au marautaka ni rawa vei keda meda mai dabe vata ka mai wasea yani eso na ivatavata vaka oqo ena vuku ni bibi ni vakatavulici ni vosa. Vei kemuni na tiko mai Viti, e sa volitaki tiko na Donu Vinaka Tamai Jeremaia, au na qai biuta yani na contact i Niusiladi. Vei kemuni na tiko mai Viti, Albert Trail. Sa na biu mai na vosa vakalevuka, e? Levuka vakaviti. Vei kemudou na noqu naita, ena biu sara ga ena kena vosa vakalomai ena nomudou poster. Au kila na via duatani toka nomudou dictionary naita. Vinaka. Io. Io, au marautaka vakalevu ni rawa vei keda na me biu yani so na tukutuku vaka oqo. E tiko tale, levu tale na veimataqali poster au sa keirau vakarautaka tu kei na luvequ gone yalewa. Au na qai tovolea meu na biuta yani ena ivolamata, na wiliwili, na roka, kena levu tale na posters tale ga, e, na levu na kena veimataqali e tiko, e, na qai biu yani, ni qai digitaka ga mai o koya ni vinakata. Ia, vei kemuni na sema tiko vei Viti, bula vinaka Elizabeth Nakalevu, taciqu, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Kelera Bickerton, dou bula vinaka. Io, vei kemuni na tiko mai Viti, na noqu ivola, kau sa vakaraitaka tiko yani qo, na E qo, e? E, na wiliwili vakaviti se na roka vakaviti. E volitaki tiko na Fiji Museum. E, Fiji Museum. Ni veitaratara ga kina vei iratou, kila sa dola tiko beka na Fiji Museum. Baleta ni sa tadola na border. Sa rawa tale ga ni ra gole i cakacaka. Na Fiji Museum, sa tiko kina na ivola qo. E tolu na kena mataqali, na wiliwili, na roka vata kei na matanivola. Vata kei tiko tale ga na votu. E, na votu na vowels, e. Tiko tale ga na kena mataqali. Ni veitaratara ga na Fiji Museum. Vei kemudou na tiko mai Viti sa rawarawa sara. Baleta na ivola kece sa au vakauta kece vakadua i Viti. Sa tiko kece na Fiji Museum. E? Ia. Au kila sa koya beka ga ya, e so na itukutuku au nanuma meu wasea vei keda nikua. Kere veivosoti sara tiko ni rau sega ni yaco rawa mai na noda vulagi e rua. Ia, kua ni leqa, e tiko na kena gaunisala eda rawa ni da veiwasei kina, dina ni rau sega ni yaco mai, eda mai veitalanoataka sara e so na resources vaqo, vaka tale ga kina na vuli. E, ko era vinakata mera vuli vosa vakaviti, se era kila vinaka tu na vosa vakaviti, era vinakata mera kila na itovo vakaviti, kei na veika e dau vakayacori ena soqo vakaviti, rawa sara ga ni o ni sema mai baleta ni keitou caka vuli tale ga ena Zoom. E? Na gauna ni veitaratara mai kina ena Talanoa with Doctor T, ena qai rawa ni tukuni yani na kena itukutuku matailalai, mo ni qai sema mai ena siga o ni galala kina. E, vei ira na gone, veimama ga ni aua, 30 minutes, vei ira na qase, 45 na miniti kei na 1 na aua. E? Io. Ia, donu Elisapeci, kevaka ni vinakata mo ni volia na ivola, ni gole ga ena Fiji Museum. E, sa tiko kina na kena ilavelave. Na posters ga, se bera tiko ni dua na ilavelave se vakau yani vei iratou na Fiji Museum. Au na veitaratara mada vei turaga director, o Sipiriano Nemani, kevaka eratou na marautaka me na laki volitaki na posters ena Fiji Museum gift shop. Au na qai tovolea tale ga me na qai vakau i Viti na posters me rawarawa vei kemuni na tiko mai Viti. Ni gole ga na Fiji Museum, ni lai volia kina na nomuni posters, me kabi sara ga i lalana. E? Me rawa ni ra vuli o ira na gone ena vosa vakaviti. Me ra kila tiko. So na gone sa ra kila tu, ia qo me vakadeitaka tale vei ira, e? Naka, vinaka vakalevu Leveni Sovatabua, dou bula nako, dou bula vinaka na veiwekani mai Komave, Baravi, Nadroga. Cola, cola vinaka. Isa, sa koya sara beka ga ya, vei kemuni na sema tiko mai, dua ga na veitalanoa lekaleka ga qo, vei keda ena yakavi vinaka nikua, na bibi ni noda vulica tiko na vosa, na itovo, vaka tale ga kina na veisivi serekali, ena sogo tiko ena siga Vukelulu, kevaka o ni vinakata mo ni vakalewena mai, mo ni vola mai na nomuni serekali, na ulutaga tiko na Noqu Yavutu. Ni vakauta mai. E dua na ka au biuta tiko yani ena vuku ni serekali, matai, o ni na mai wilika na nomuni serekali ena noqu ivatavata. Soli na, au na qai biuta dua na kena ituvatuva, mo ni live, sema mai ena Zoom, me na vanua ni sema tiko mai kina. Kena ikarua e tiko tale ga na ituvatuva me na volai vakaivola. ena nomuni serekali. Kevaka o ni vakauta mai na nomuni serekali, ena tabaki vakaivola ka na volai sara tiko ga kina na yacamuni ena nomuni serekali. Sa tiko na noqu ituvatuva, mo ni na vola mai na nomuni serekali, mo ni qai biuta mai. Dou bula vinaka Raivaqa Martina Butinitakali, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Au sa na vakamoce tiko yani qo vei kemuni taucoko sara, sa vo ga qo e 4 na miniti me 11 na kaloko ena bogi ni Sigatabu. Qo e Hawaii. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Ena macawa tale ga ka tu mai, sa biu tu qo dua na ituvatuva era binibini qasenivuli mai Namosi. Era na mai veitalanoa tiko ni vatavata qo. Tekivu na siga Vakaraubuka, Vakarauwai kei na Sigatabu. Era na qasenivuli ena sova ni vuli se na, tiko na yaca vou sa Noqu Mataniciva. Na Noqu Mataniciva, ena vosa tiko kina dua na marama ni Namosi, o Maria Rauto. Ena sema tiko mai kina, se yacana beka vei keitou mai Namosi o Tinai Vaulina. Marautaki ni na vosa o koya, na matataki iratou tiko mai na gone ena sova ni vuli se na mataniciva. Vakavinavinaka vakalevu vei koya na nona solia mai na nona gauna me mai vosa. Isa, vinaka vakalevu Sera Vatuloka. Isa, Nina Moreno, sa 2 na kaloko na mataka lailai mai California. Se sema tiko ga mai na marama qo. Vinaka vakalevu Nina na yalodina. Au sa raica nomu email. Au na qai tovolea mo na vakota yani tukutuku mo na sema mai na neitou kalasi ena siga Vakarauwai qo. Kevaka o galala, vei kedatou i Merika, e? Ia. Totoka na vuli, levu sara na veikilai, levu na veika eda vulica vata. Io, vei iratou na qasenivuli mai Namosi, tiko ratou na qasenivuli ni primary school, qasenivuli ni secondary school, na qai laurai tale ga e vica ko era sa ra qasenivuli tiko na tertiary, sa mai vosa oti o Doctor Joeli Varo mai na Fiji National University, da marautaka sara ni sa koya na imatai ni gone ni Namosi e vakakoroi ni vuku ni dokita. E, totoka. Vinaka na raiyawa, vinaka vakalevu vuniwai Joeli Varo, ena nona sa taura o koya na ikoroi, koroi ni vuku cecere na PhD, ka laki vuli mai kina o koya mai na University of Technology mai Papua New Guinea. E totoka, e, da raica ni sa tu na icavusausau vei keda na iTaukei ena veiyasai Viti, era sa matanivola tu ena veitabana ni nodra cakacaka, e. Vakavinavinaka sara kina vakalevu vei kemuni. Donu vinaka Losalini Batikota, se dola tiko ga na vola serekali, ena sauma tiko na ika20 ni siga. Vukelulu qo. Vinaka vakalevu sara Koni Vosaicake, vinaka vakalevu na mosea tiko mai na itukutuku ni nomuni tubutubu turaga, Solomoni Vosaicake, ena nona vola na sere ya na Au Sokota Cake Yani. Raica, levu sara na ka eda mai vulica ena vuku ni bibi ni lagasere ena veika eda kilai tani kina, e. Vinaka vakalevu Tinai Junior Nacebe, bula vinaka Takobulou, vinaka vakalevu na sema mai. Io, Vakarauwai qo, Vakaraubuka, Vakarauwai, Sigatabu, nomuni gauna na qasenivuli. E, vei kemudou na qasenivuli ena sova ni vuli se na mataniciva, primary school, secondary kei na tertiary, eda na vakanuinui tiko kina ni na katoa sara na noda veitalanoa ena nodra mai vakaitavi tiko na turaga kei na marama ni Namosi. Isa, sa i koya ga ya na itavi au vinakata mo mai wasea vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Da na sema tiko mai na siga ni mataka ena 8 na kaloko ena bogi, ena sema tiko mai kina o Marita Manley. Ia, sa vakamoce yani, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema mai, Nina, kerekere mo ko sa gauna beka ni moce mai California, vinaka vakalevu noqu lewa na sema mai, Losalini Batikota, vinaka vakalevu na sema tiko mai Mongolia, na qai raici kina qo keda na iTaukei, eda sa tu ena veiyasai vuravura. Totoka dina na noda mai sema vata nikua. Vinaka vakalevu, vinaka Tinai Melton, vinaka Tamai Jerry, na sema tiko mai, au sa vakamoce yani, ni moce toka.